Emma, this one na the beginning of our matter o. Emma, you say you no see me for eye, not to talk of say we travel together. Emma, you say for the past 17 years you never see me. Emma, you say everything wey I dey talk say na lie. Emma, you don buy market wey you no go fit pay o. I don start to dey waka for your matter. Emma, you no go know peace o. As you say you no see me for the past 17 years, everything wey I dey talk. Emma, I carry your matter come this river. This river go fight me and you matter o. Emma, you see the way this water dey wave, na so your life go start to dey wave as from today. If only I lie o. Emma, but if wetin I dey talk since that day say no be lie, you come say na lie, na I dey lie. Emma, as this water take dey wave, na so your life go take dey wave. Emma, I summon you o. Both you and the people. Emma, you from Côte d'Ivoire deceive me reach Nigeria. You from Nigeria carry me reach Ogun State, say na program we dey go for. We reach there, Emma. You say if you no take the advantage of me, you no go help me. Emma, I submit to you, but now you dey deny me. Emma, I use this egg, these two egg wey dey my hand. E represent me and you, Emma and Joy. Emma, if I lie against you, as from today aspect, make I no know peace for my life. Make tears and pain be my portion. But if I no lie, say all wetin I dey talk na truth, you come deny. You say you no even see me, not to talk of say we travel, not to talk of say you sleep with me. Emma, as from today go, as I break this egg, you will never know peace in your life. Emma, I come this place with pain and tears because if I remember wetin you do me, e dey pain me. Emma, you deny me. You say, Emma, see your name, see my name. Emma Joy. This river go fight our battle. Emma, you say you no know me for the, Emma, you say you never see me for the past 17 years. Emma, you say we no travel together. Emma, you say you no take disadvantage of me. Emma, you say you no promise me money. You say I tell you make you borrow me money. Say you no see the money borrow me, na im make I dey disgrace you. If na so the matter be, make I no know peace for life. If na so the matter be, all the days of my life, let tears be for me. But if no be so this thing take happen, Emma, you deny, Emma, you will never know peace in your life. Pastor Emma Adeogun, I call your name because this thing wey you do me dey pain me. You do something, you deny, you chop, you clean mouth, you use mouth rub ground say you no see me. Emma, I curse you o. Mark today. As from today, na so so problem na you go dey see. From one problem to another. Emma, if you no come outside come tell the world wetin you do me, I no go rest for this battle. I no go rest. Make anybody no call me bad pikin o. Na Emma first start o. I dey on my own when he tell me make I come o. Emma, you fit get mind do this thing to me, come still dey curse say you no know, you no see me. Emma, if me and you travel together, you come deny me. As I break this egg, as I scatter this egg, na so your life go take scatter. As this river take dey wave, na so your life go take dey wave. But if I lie against you, as I break this egg, make my life scatter. As this river take dey wave, make my life also wave. But Emma, you see this thing wey you do me, wey you deny so? Emma, I don leave this battle for you and this water o. Emma, as from today go, you will never know peace in your life. I repeat, Emma, you will never know peace in your life. All the days of your life, you shall witness pain and scatter this egg. Emma, na so your life go take scatter. If I lie against you, make my life scatter. See the two egg for my hand. I write your name, I write my name. I go scatter this egg. Emma, you never see anything. I go draw you o. This matter no go finish. Wetin you comot for my body, you go talk am o. Emma, you don dey do this thing, e don tey. Your cup don full. Emma, you dey deny say you no see me. Say me and you, we no travel together. Emma, if me and you no travel together, as this river no stable, make my life no stable. But if me and you travel together, as this water take dey wave, na so your life go take dey wave. Emma, you go die like chicken, except you come outside come confess wetin happen. If not, you will not know peace in your life o. You will not express peace. Na me dey talk am. As this thing take dey pain me, na so e take pain this water. Emma don buy. buy market wey e no go fit pay o. Emma lie say e no see me for eye for the past 17 years. Emma say me and her no travel together. Emma say e no promise me money. Emma say e no ma take disadvantage of me. Emma, you say you no even ma see me for eye for the past 17 years. Emma, you don buy market wey you no go fit pay. The thing wey you comot for my body dey worry me o. I dey make this video make the whole world see am o. Emma, see your name and my name for your hand o. I wan scatter this egg for this water, you no go know peace. And anywhere wey you go go, make dem fight for you, dem go tell you say e no go fit work. I don summon you give water. No native doctor go fit solve your problem. You see all those altar wey you dey climb, dey preach the word of God. I know say most of the altar wey you dey climb na fake. But Emma, from today go, if you climb original altar, altar of God will judge you. You see that name of Emma, I dey on my own wey you call me say make I come o. Say Cote d'Ivoire no good for me. Say you wan help me go Canada, make I come. I come house, I call you say, ah, brother, I don reach house o. You tell me say you get program for Ogun State, say make I follow you go. Emma, I follow you travel April 26, that day na on Monday. We come back May 1st, that day na on Saturday. Make una go check date o. April 26 na Monday. We come back May 1st on Saturday. 5 days na im we spend for there. I repeat, 5 days na im we spend for there. Emma dey deny say e no see me for the past 17 years. Emma, your life don scatter as I scatter this egg. Emma, your life don scatter for this bridge. As this water take carry everything, as from today go, na so you go take dey carry different problem. As this water take carry different things, as from today go, na so you go take dey carry different problem. But if I lie against you, make I still carry the same. For those of una wey dey deny say na lie, na I lie. As I dey curse Emma, na so I dey curse una. Because una no follow us go there, na me know wetin my eye see. As una dey comment say na lie I dey lie, say I wan just spoil im name. If only na truth say I wan just spoil im name o. All the curse wey una dey curse me for comment section, make e work against me. But if no be lie, say all wetin I dey talk na truth, and una dey get mind dey come comment section come curse me, curse my children, curse my generation. As from today aspect, una no go know peace for una life. Na me talk am. Una no go know peace for una life. If una drink water, e go become problem. If una chop food wey salt dey, e go become problem. If una eat food wey pepper dey, e go become problem. If this man no come outside come talk truth, come talk wetin happen, as this curse dey work for am, e dey work for you wey dey support am. You wey dey write nonsense, you wey dey say dem pay me make I for spoil im name. Emma, Emma, Pastor Emma Adeogun. Emma, the day wey you go climb altar of God, the real altar of God, say you wan preach. Emma, dem go from that altar rush you, and you no go survive am. Emma, you say you no see me for the past 17 years, say I dey lie. Emma, Emma, you fit get mind do me this thing. You fit get mind put me for this pain. Emma, I go do you back o. If I no do you back, wetin I gain? Emma, the family don already scatter already. Na only me o, I no get backup o. But I go tell you say, tree wey no get leaf, na im dey carry fruit pass. Emma, I go let you know say tree wey no get leaf, na im dey carry fruit pass. Emma, I go show you. Emma, see your name for my hand o. This one na your name. See your name and my name for my hand. Emma, I go scatter this egg. These two egg wey dey with me so, I go scatter am. The battle line have just been drawn. As I take scatter this egg, if I lie against you, make my life scatter. But if I no lie against you, as I take scatter this egg, na so your life go take scatter. And no native doctor go fit solve your problem. No prophet go fit solve your problem. Anywhere where you go, dem go tell you say na wetin you do your cousin, na im dey worry you. Emma, you say you no see me for the past 17 years, say I lie, say na person pay me make I scam you. Emma, you no go know peace for your life. You no go know peace o. Emma, you no go know peace. You no go know peace, I repeat. I lay curse upon you with this pain you put me to. With For those of una wey dey deny say na lie, na lie. As I dey curse Emma, na so I dey curse una. Because una no follow us go there, na me know wetin my eye see. As una dey comment say na lie I dey lie, say I wan just spoil im name. If only na truth say I wan just spoil im name o. All the curse wey una dey curse me for comment section, make e work against me. But if no be lie, say all wetin I dey talk na truth, and una dey get mind dey come comment section come curse me, curse my children, curse my generation. As from today aspect, una no go know peace for una life. Na me talk am. Una no go know peace for una life. If una drink water, e go become problem. If una chop food wey salt dey, e go become problem. If una eat food wey pepper dey, e go become problem. If this man no come outside come talk truth, come talk wetin happen, as this curse dey work for am, e dey work for you wey dey support am. You wey dey write nonsense, you wey dey say dem pay me make I for spoil im name. Emma don buy market wey e no go fit pay o. Emma lie say e no see me for eye for the past 17 years. Emma say me and her no travel together. Emma say e no promise me money. Emma say e no ma take disadvantage of me. Emma, you say you no even ma see me for eye for the past 17